Mirip si Togog kenyel-kenyelan. Mata kan kan kena Covid asli. Terus, terus, terus. Ini si Togogé dong. Bang Mojito, Bang Arak nomor satu. Bang maju. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Apa pun dia omong ngaku dia ni, Bok. Mani pura désa ada jak PHDI. Eh, Déwa Ratu. Jak mabéda ikang césta kala. Né ané pinaka dasar. Manah titiangé jeg liang tan kadi-kadi. Ngaksi minakadi semeton-semetoné. Hah? Sami pada ngrauhin di tatkala Ida sesuunan napak siki, napak siki. Né bodoh akhir tiangé. Akhirné tumbén manigel di merajan nyaman tiangé. Jero Dut. Ya, Jero Ketut bikul. Jero Ketut. Jero Ketut. Bingung maukin, yén jero in, jero mangku in. Waduh. Né, Pak, dini ngégel, cang balik. Aduh. Wéh, gua doang tiba né. Muané ngoyong di kadungé. Kadi alih bubukan. Kéwala sing kéngkén. Inilah solidaritas kita sebagai umat Hindu. Yén suba raga mayadnya, to, sing suud-suud raga lantas mayadnya, dini peneman. Papan kalah kupin pinjak mayadnya, mati amor yang acil. Mani kremasi kan pemikin nih. Pidan ngabén. Pidan ngabén. Kenyam-kenyam. Mata bagus apa ngomong cara temuyukan gitu. Jero Tut, Jero Tut. Yén orang Jero Ketut, pikul itu. Serba salah nak ngokin, bas Ketut adané to. Saya ajak ngayah Jero Tut. Ngayah topéng, benagih pensiun, ada topéng pensiun. Emangnya pegawai? Pegawai nagih pang kok manggaé. Kéwala sing ngéngkén suba. Oh, Jero Tut bombok man kepercayaan. Oh, boleh ngadep banten. Oh, boleh ngadep bebantenan, juru sarati. Oh, berangkat topéng makejang jemaah gaéné. Kita dari topéng jak nganggur dadané né. Kan manusia udah gedé jadi. Kenapa gedé bebas ya? Ratu Betara. Boleh nggak? Betor nggak dia? Pacak tiang sing kena PHK. Jani maan gedé. Dia gedé-gedé topéng. Waci beman kopi, beman ngerokok, beman makan. Cang mah kentul dari pergi topéng. Wih. Ada jani ngomong nih, cang betul. Ada makanya apa ada memunyi nih? Aduh. Segar, Kak? Segar? Ya, segar. Yang main bola nama. Mondo andalan di Bali. Oh. Weh, ya Allah, saya ngengken, loh. Tetap jaga jarak, social distancing, apa ada sebutan ngomong. Jaga jarak. Yang diraga lantas mayatnya mesti jaga jarak, harus ada tempat mencuci tangan. Yang sing itu lantas masuk virusnya ben-ben atau sakit. Oke. Dumugi, ya, rasa persaudaraan ini tetap meningkat, tetap meningkat gitu. Jangan malu, jangan malu. Takut yang nih, yang di belakang mah takut-takut nih, ampun, ampun, ampun. Aduh. Nah, lewat, lewat, ya. Di tengah-tengah, ya. Kéné kok yén di Buléléng opéng, yén di Badung besik sing ada nak balik. Ané balik paling mangku kan jak jero sarati. Oh, sekan lagi. Buléléng kan bisa nekang penonton. Tes, tes, tes. Yo, yo, malu. Tes. Buléléng kan bisa nekang penonton, tuh yang paling selatan suwung. Tes. Ditujukan untuk yadnya Wali Sanggar yang sengguhang topéng wali. Tes. Topéng kan nutup aéng-aéng. Nutup aéng-aéng, topéng, buat tekan tuh. Yén ten ngemedalang topéng Sidakarya dados nunas tirta Sidakarya rika ring Pura Sidakarya di Badung. Dados wénten, wénten dekang. Ya, yani nak praktis-praktis. Sing lakar nekang setegong, pragat tuh. Gitu mungkin jani. Ya, pidan mesti ada gong. Aduh. Sané mangkin, caritayang titiang ngeduki ring Gelgel, ngiring minakadi linggih Ida Sugra, Ida Sang Maraga Murdaning Jagat, sané mawasta Ida Sri Aji Dalem Waturénggon. Sané mangkin pacang ngwedarang indik kawéntenan upakara Déwa Yadnya ring Gelgel. Sangkal énten surut-surut titiang. Ring cabang kayun sané manah sané becik. Mangda prasida ja polah palihé mamargi. Di pasih keridian, wah, jauh ngomong. Nah, pang jak raméan. Tuh. Tuh, tarkala ran beli bagus kaitu. Iya, beli. Oh, jalan ke belakang, ke belakang, ke belakang. Ramé ngajeng balé liu. Wih, ramé saja, ngajak gudang makejang ke balé kaitu. Nah, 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 gitu yang kamu sili, kamu sili, kamu sili. Datang, Bang, datang, Bang, datang, Bang. Gimana dia? Aduh. Ya, ngelang ngendén. Nah, tangguhan kan udah. Bentar, bentar, bentar. Déwa ngajak adu sempoyongan kéné. Aduh. Wéh, dekah, Cek. Aduh. Kayaknya aduh-aduh aja ngomong. Aduh, kebetekan, Cang, no. Betekan apa dekah, Ci? Saru. Doang kotak, doang nasi kotak. Wah, cai kan do aduh yang semangat. Ayo, Bang Fadil, lu biar dengan. Ansok tadi lu. Ya, nak panjang kali ya. Ada, ada. Ada, ada, ada. Ada masih mau ketawa. Nah, itu artinya. Tadi ngomong aja. Tinggalin ané mau balik mau kerja di rumah aku aja. Ih, takut kita nih. Ada mau takut deh. Hah? Ada mau takut? Kleneng ini nyajang. Siapa takut kleneng mesti itu? Len tuh kleneng anu tuh, model asli tuh, model. Kamu dewasa. Oh, model asli tuh. Tuh, liang kena tiangé beli. Ada mau ini, ada mau ini, ada mau ini. Halo, ngone pedagak semeton warih Arya kenceng tuh. Aduh. Ih, tepuk tangan malu tuh. Kenceng. Ih, tuh. Tuh demen tiang atina bukan kéné cenik kelih tua bajang kejang nyak adung. Heeh. Ya kéné kan nyak luung. Raket. Oh. Rumakat iraga ada besik. Galak seguluk seliling sebaya raga, soto ngeliling kok kolone. Bisi dong. Gedé nggak ojek ganti anak gue betul. Hah? Amin. Jelek gati terakhir nih tuh, Adi. Anak guyonan ya, kanggoan deh, bener. Pangan deh, mau. Tumben laki nopeng si juri. Kita anak sing wani mau meriak kamu, kamu. Nang-nang aja, dangeng aja, aduh, ini. Oh, jangan, jangan, suwet, Bang, di layar, nah. Iya, Indra aja ya, dia ada bagus sih kalau. Bagus sih poloné. Poloné ini bagus. Nah, ini teko jani tuh, ini omongan. Terus aja satu. Ya, udah itu nabung tuh nah. Bisa ngomong aja di payah ini. Ini ngomong sing yang tuh nah. Dot, dot, dot. Apa, apa? Nah, nah, sing kasepan sing itu. Oh. Né ada raga dini ulian apa? Ulian yadnya. Yadnya. Yadnya ngenteg linggih. Ngenteg linggih. Apa mawinan madan enteg? Enteg. Tapi madan mawinan dados maran ngenteg linggih. Nah. Enteg. Ngenteg. Ah, artinipun ngukuhang. Ngukuhang. Ngukuhang dani prawateking Ida Betara Betari, mangda kukuh ajeg modélné naik jabatan Ida Betara gitu. Menék jabatané. Yang cara di sekalané. Oke, oke. Menék jabatan ngalih PNS gitu. Ngalih PNS. Ngentegang adané tu sono plaspas, ada menerima nih, ada non PNS gitu. Jadi ngenteg langsung mangkat Ida Betara, matitel, weh. Matitel. Gedé bagus S.Pd., M.Pd. Wih, ada yang gading lah. Sira déwan bangkité, sira déwi bangkité. Sira to, sira to. Ida Betari Uma, Ida Betari Durga. Heeh. Sira sané wenang ngruat, sira sané wenang ngamuja, sang maraga Siwa. Wah. Sira sané maraga Siwa nika, sang sulinggih. Sulinggih. Sané sampun madué jati. Jati, heeh. Wenang sampun muputang yadnya mabangkit macatur. Yén nu mangku. Oh, yén nu mangku. Gula gémbal ke bawah. Oh. Oh. Tuh, pang tawang. Yén dadi jero mangku. Yén dadi jero mangku. Sing dadi ngomong kasar-kasar. Sing dadi to. Sing dadi. Ahala ujar abergas itu. Tuh, ujar abergas. Di sastra engko tuh sing topengé ngomong nah. Sastrané ada yang berbicara tuh. Sing dadi ngomong jarum-jarum. Buang-buang sing dadi. Oh, sing dadi. Ayo, berpakaian bebas tadi berarti. Jani nak berjugati kasus-kasusnya nih. Oke, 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 oke. Kasus jani sulinggih koné madiman. Sulinggih koné meli dulang. Sulinggih koné meli nganten. Wih, apa aja nih, kéto-kéto gitu. Apa lah, ada kan, gini-gini apa adanya tuh? Di FB, tuh menang beritanya sedang viral-viral itu. Ih, oh, kene ini sulinggih mau berita tahu siang si ngomong ah. Dengan sedikit-sedikit, orang itu borgol ya. Itu, tadi aja ampah nasib tadi bumi ini jadi. Aduh. Ampah. Yén tan durung siap, dados surya, dados penerangan, ampunang ngamel gegamelan ageng-ageng. Kanggoang dadi nak biasa-biasa dogén. Kanggoang, kan, nak biasa. Biasa. Dadi ada ke kafe dadi, minum dadi gitu. Lalu ya, nak biasa. Biasa. Man yén jero mangku. Ya dadi jero mangku sing dadi, ngintip sing dadi gitu. Sing dadi ngintip. Dadi ya pas ngelukat, pas muncul anaké ngepan lalu dadi intip kalau dadi. Koné sing dadi ngintip. Ah, itu, itu tadi. Asal ngelukat. Untulang kita kayak untulang gitu. Makan aku sih kita ngelidang. Mau cai jero mangku ada cai ngomong kasar. Aku kan di bonré sudah gini. Iya, ini nggak anggoan, apa-apa. Tuh, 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 tuh. Ah, akhirnya. Pasir, pasir, pas. Aja. Mapan adu di raga dini lu jaga. Anak timpal raga liu ngajak tuh. Dia malu. Hah? Mapan adu di jaga. Lakar kawéntenan minangka déwa yadnya. Ih, Jelas suba liu ada panjak-panjak lantas rauh. Pang sing mulian cai ulian beli, rerat kawibawan puri. Nah, jadi sini ayo. Beli nak dagang panjak-panjak sama kerja. Dagang, dagang, beli. Loh, loh, loh. Panjak-panjak nak mau kerja. Oh, sejak jangan, jangan, jangan. Celebang pesuang begitu. Wih, mantap, Sekaa Gong, tepuk tangan untuk Sekaa Gong. Woi. Sekaa Gong ini luar biasa. Tahun 2023 akan ke Art Center, tepuk tangan. Woi, 2023. Ke Art Center medagang sosis. Aduh. Salah konen, salah gending, salah lengkap. Lengkap ya, salah lengkap. Eh, betul, siap ya? Dok, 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 siap, siap. Dok, lagi. Dok, dia tukang berga di lengkap gaduh, saya. Dia tukang berga. Dok, oke, siap. Tukang kendang masih siap, oke? Bersiap. Celepang pesuang yang makita. Celepang pesuang abang jauh. Celepang pesuang yang makita. Celepang pesuang abang jauh. Celepang pesuang, celepang pesuang abang jauh. Celepang pesuang. Bisa, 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 bisa. Eh, nyan malah terus magending satu album mau akhir magending nyan. Nanti dia penontonnya, boy. Ya, ya, malu. Hah? Ayo, ada ketu, ngerti kati, boy. Boy, adi. Eh, iya. Adi Jaro, adi. Oh, adi Jaro, no? Celepang pesuang. Wah, ini sing ngerti nih. Apa sih? Celepang pesuang apang jahan. Sing kéto celepang pesuang. Wah, cai ngeres deh otak cai. Ini akhirnya tahu ya. Celepang pesuang. Wah, salah. Celepang pesuang apang jahan. Apa yang harus kita celepang dan pesuang? Celepang, iraga harus celepang masukan-masukan positif. Siapa pun itu yang memberikan masukan-masukan positif harus celepang. Apa ada iraga pesuang? Iraga pesuang hal-hal negatif yang ada dalam diri kita harus kita pesuang. Lisa, Leo. Lisa. Iraga, ada tuh tidak ada tuh, cai. Iraga manyaman cara ngulatin di papan sing saut. Celepang pesuang. Itu masih semeton iriki. Ajaka makerjaan nih. Saling celepang pesuang apang rumaket. Celepang ané hal-hal positif, pesuang hal negatif yang suba makejang ngidang iraga rumaket memasukkan hal-hal positif, niscaya apa pun yang menjadi tujuan kita bersama pasti akan tercapai. Yola ini tepuk tangan, Yola. Luar biasa nih. Bisa jadi. Wow, sukses niki sampun ya mengundang tiang juga langsung ke. Sebelum itu ya, sebelum itu nggih. Aduh, kanti pemudi ngomong. Perkenalan. Ah. Apa orang jadinya? Tak kenal maka tak sayang. Ah, tak kenal maka tak sayang, tapi yang paling menyakitkan, apa itu? Udah kenalan tapi nggak jadi bersayang. Perkenalkan ya, semeton tiangé, nama tiangé Mang Repet. Inilah media sosial, Instagram, Facebook. Ya, ada Mang Repot langsung mau di-follow lah. Ya, promosi. Follow. Oh, Mang underscore Repot, beda di-follow nih, aduh. Ya, aduh, semangat, semangat, semeton di jangan sareng sami iriki, wih, ané ibu-ibu, ini cari kebayang nih, be. Ané paling muka nih, lo. Keren, kan? Kata jadi, cai. Mara melihat maya nih kebaya biru. Yang di Jakarta, yang di Jakarta, ada Nagita Slavina. Ini sing Nagita Slavina, Nagita Slavina. Aduh, sing tadi gitu, cai. Oh. Kita harus menyayangi. Menghargai, menghargai, menyayangi. Menyayangi seorang wanita karena di dalam sastra masih ada, cai. Di mana seorang wanita tidak dicintai dan tidak dihargai, di sanalah para dewa akan murka, maka cintai dan sayangilah seorang wanita. Nah, deh. Berdasarkan sastra, dosen ya, cai. Adi dosen lah. Pakar amat ya, cai. Oh. Pakar amat. Hei, adi ini raga harus mencintai dan menyayangi. Iya. Nyak bin yén rainan lakar Galungan. Mau tidak mau harus tetap mencintai dan menyayangi. Kenapa gitu? Kenapa dong? Mungkin yang Galungan. Papa, aku mau kebaya. Sing ada baju, telah di baju nih. Sangkala ada lolo tuh madan ibu PKK. Apa tahu ada nih? Apa PKK? PKK. P, Persatuan Kebaya dan Kamen. Wah. Itu masalah dengan kebaya ya. Kamen, kamen satu. Oh. Wih. Sangkal raga harus tetap semangat masih menjadi seorang laki-laki. Iya. Sing dadi ketua. Ada gaé dadi tulang punggung laki-laki tuh. Tulang punggung, tulang apa? Tulang rusuk apa tulang itu? Itu satuannya, cai. Aduh, tapi ya tingalin semeton ini sigap-sigap. Nah, ada teka dén luar biasa sigap aja. Om Swastiastu, pergi dari Bapak, langsung, langsung, langsung. Mara teka. Wih, tas abanga. Nah, ajar-ajar ini, tas abanga, ajar-ajar. Topéng jemaka, langsung sandal kisidanga, kunci motor jemaka, motor driver. Pakai kéné barang. Saking sidangné. Nah, pokoknya Gus langsungnya tegak, Gus santai deh, beri. Koné 5 menit, saya berlangsung teka seksi konsumsi deh. Wih, ces, apa napa ces? Awakné ya mayah, jani masih liun. Beda, artinya. Ampun, Ki. Kristian masih tubuh. Masih besi, gitu. Sing bisa apa? Wih, semangat, semangat, itu semeton ini yang luar biasa. Itu paling anggap baju. Wih, tepuk tangan ya. Masalah penyapa, amun cék iraga liuné ngelah pipis ngidang ngaé yadnya ngidang ngaé sanggah maprada amun penyanggra tamiu sing melah. Bé jok di sisi, wih, pocol gati sanggahné maprada né jok. Anaké nyapa tamiu sing ada, sing ada sigap, mawaké ngidang topéng sing ada rumah. Sih itu. Yang paling penting kan tulus. Tulus, tulus. Yang jani kéné ngayadnya ngaturang kéné ngaturang kéto di sisi ngrengkeng. Ya. Ya bocor. Iya, iraga. Apang gelas senengi. Lah gelas Ida Betara ngembior masih rejekiné. Iya, seger. Iraga harus terus ikhlas. Sira iraga harus terus ikhlas. Tapi awinan. Karena banten yang kita buat itu adalah perlambang diri kita. Ya. Dalam lontar Yadnya Prakerti dijelaskan, sahananing bebanten pinaka ragan. Artinya banten itu perlambang diri kita. Perlambang kita. Iraga ngaturang, oh, iraga ngaturang banten gedé-gedé. Ulian iraga gengsi tawanga jak Ida Betara. Ya. Wéh, né bantené misi Pocari Sweat, misi baé. Wah, né ulian gengsi. Tawanga jak Ida Betara. Nah, gitu. Iraga angongkin kemampuan iraga. Iya. Yén iraga bedik ngelah, nah ada yadnya ané cerik. Ya. Yén raga madué, ngaturang ané cerik, sing seimbang. Nah, tuh, tuh, cara iraga jani deh, ada dini. Ya. Ngayah. Ngayah. Ini kanggoang sing ngebayar. Wéh, raga jujur deh. Biaya aja kedék tiang, mang répot, yakin gitu. Tiang dija yang ngayah, tiang mang répot, sing taén ngitungang sesari. Sing taén, oh, set, panitiané ngitungang. Ngéngké lagu. Yang ngayah, ngayah deh. Ngayah, raga. Cara iraga, raga gitu. Nah, lagu sing di abang semetoné, sing nak ngayah, orang. Di belakang kaki dia jero kau. Sing bayar, ngambek. Adi, nyana amun sing mana aja, ya? Hah? Jero Indra katanya. Wah, itu kan lagunya. Cing sapi narik ATM lu kira sih. Naon Jero Indra? Sing naon? Ijo dia mana? Sibuk nanti ya. Gue orangnya sibuknya cari seksi konsumsinya busan, ngomong-ngomong ambil seksi konsumsi ini gitu. Aku napar, tinggalin jetnya cing. Wih. Ané busan tuh, sabar yang apa jajan? Ses. Wih, pergi no bonus itu busan, busan. Ini mau busan, ini jam payas demen nih. Ini mau payas, mau langsung. Wih, ben ada teko seksi konsumsi yang siap. Wih, ini pergi no sampun, ini sampun. Koné manar. Ini sampun. Set, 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 langsung jemaah ke. Mari, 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 tutup, tutup, pas ke belakang. Siapa yang di belakang? Cus, wih, ternyata iya Nardi Dori. Ada tengah-tengah, syukur ada Pak Eko ini. Ya itu Pak, ya itu Pak Eko. Ya ini Pak, ya ini Pak Ee. Itu sigapnya, oh. Enak banget itu sama. Begitu, langsung kan bukan ke belakang, langsung lah icang ke toilet. Saya nak di toilet, bui, mari celopin, cai. WC ini cara di Malaysia, cai. Kuala Lumpur. Udah, udah, bisa, cai. Mana, cai lagi ngecel bisa, ini sih siapa? Yo, kan, langsung icang mencelep ke WC, kan. Ces, yo, kipekan ke tembok. Orang semeton Banjar Jawa kreatif. Ide, weh. Hebat. Seni-seni mau kerja ini. Di WC misi tanaman hias. Misi ribet, ya. Tanaman hias. Biasanya kan bonsai, di bonsai ini misi ribet, kayak tembok variasi. Begitu. Baru kan ngecel, ces. Wah, kan yang. Oh, ada cuma cewek. Ces. Ini Makesiab adi gila deh. Masih. Tinggalin cai dong, cai. Bocor. Daerah pariwisata, Batu Bolong. Batu Bolong, wéh. Mun kéto, Kéngkén, kéngkén. Malah kerané. Kerané ke depan, wih, banjar jauh kena. Misalnya bukannya dia nak salah satu saja. Kayak kerané kena cai. Kéngkén dong. Gelang calon agung. Oh. Sama sih, ya. Aneh, sih. Ada mau bayar, nah, ini ada bayar. Aduh, tapi sing ngenget, kalau hati begini sebenarnya. Ini namanya bondresnya, awaknya jelek-jelek. Dolah mau bondres ngomong sama gugune. Aduh, udah, tapi saya bisa dulu. Oh. Pang mayo. Oh. Capek, Bu. Tapi ini mau kumpul ini di Banjar Jawa, sih, oh. Nyetok nang wong sing hubungi. Oh. Aduh, ngomong enggak ngomong peluk. Oh. Sudah, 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 sudah. Oh. Reren, jang, udah. Reren, ya. Oh. Coba, jang. Ces. Oh. Di gunung aja. Oh. Itu negak, jang. Oh, jalan, ya. Oh. Jang, di situ, di sini saja. Di Banjar Jawa. Oh, Banjar Jawa. Nah, jang. Ruko, jang, soal ruko. Oh. Pus. Wih. Pus. Udah semua aku. Oh, oh. Enggak gitu. Dan ini panak ibu tuh. Oh. Wih. Wih. Gitu. Diam, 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 diam. Terus aku nyontoh nih. Belum, belum. Kamu belum guna gitu. Aku masih kita di Jawa ada ada nih. Kok ini kayaknya di Bekar ya? Anu nyontoh nih, oh, panak. Salah aja. Nggih, kita tang rukun ya. Kita terus. Oh, ini nyepak panahne. Wih, wih, kalah ini, Cak. Aduh, dengan apa? Ada berapa di mobilnya? Oh, panah tiangnya sesek ya, Bang. Oh. Wah, kebalikin. Oh. Ibu, dia nggak suang nyonyo dini, panah tiangnya bangun kok. Cai, kok cai, paling kan. Cai, panah cai, cai, aduh. Gedé. Gedé. Uli awal lu, duduk, duduk, back ini ya, Bu, itu kan. Ini gedé, gedé paling cerita tuh. Gedé. Amat, amat ini dia lihat situasi. Oh, lihat situasi. Amat lihat guling-guling. Oh. Mulai waktu kali. Oh. Amat gua mandi kisik-kisik. Oh. Ayo, ayo. Ya, akhir, pada akhirnya sih gitu. Oke, gitu, Pak. Misalnya demen dia, jemet. Hah? Jemet masuk, jemet. Jemet dia masuk. Masuk. Udah masuk, nyampe mulai gitu. Pas muliané ya sih. Oh, wih, dua. Paling dua cuma beler tuh. Kadang-kadang di kelas entah di tengah entah. Wih. Oh, pada icalan paling cerita. Memang dar dua anak saya. Saya gitu memang gitu ya. Langsung entah pesul lemet tuh ya. Pada icalan gitu mana? Ini periksa. Orang ke dokter, mah orang mah. Ruangan apa ada di sana? Kalau merasa utah pesu lemet. Lu bapaknya ketek-ketek. Wah, ketek-ketek. Ada yang cewek, cewek ngompong gitu ya. Masuklah timpal saya gitu. Wah, siapa namanya? Ternyata hebat di Banjar Jawa. Ada yang nggak tahu. Ica yang lelah panak, oh. Jok saya nggak tahu kan ini. Di koma libur gitu. Asal ngabsen guru di sekolah. Oh, kadek hadir libur gitu kan. Nggak tahu namanya. Satu tambah satu berapa? Dua tambah dua? Empat. Empat tambah empat? Delapan. Empat tambah delapan? 16. 16 sama 16? Banjar Jawa 16 tambah 16. Ini kayak tahu ujungnya. Tenang aja ya. Ini iraga. Oh, jani ngayah. Ngayah. Ngayah bilang. Ini terus. Enak ya. Jadi kan ada di semeton masih. Iya. Ada kan milu matra ngayah. Milu raga dia ngajak semeton raga. Ajak cewek cantik mana ya? Hai, Kak. Jadi lah, jadi tawangnya aku sih dulu nah. Aku nak tawang soalnya. Ya, sini ya. Gek, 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 sini. Ada gek, gek. Aduh, ngerejek nih punya ini. Punya bicara banget luar angkasa. Iya, sayang, sini, sayang. Main, suara. Oh. Adi mati. Nyai sing mesu-mesu. Eh, lah. Nih. Itu yang sama ngubah ya, nah. Ada kéngkén belang gedé, Bu. Belang gedé, cuy, cuy, cuy. Hubungan adi dong. Dua bercelok ada, cuy, cuy. Wih, bener sih, itu pernah nih. Di belakang, di belakang. Di belakang. Nah, ngilih, Bu, nah. Ya, lu. Ya, lu tekan apa? Ya. Hah? Lu tekan apa? Guyu-guyu nih. Adi lu guyu-guyu kéngkén. Eh, dah akar gigi. Sana kok di masih di dua kan. Iya, lo marah sih, jaga gitu lah. Teman, ini teman. Ini. Pakai ini yang becok. Langsung kesana. Sing tawang akal mati serius. Aduh, itu sana kayak gitu. Iya, yang sana mau lengan-lenganan. Telepon aja Jero Komang Udi. Ya, ya, Jero Komang Udi nelpon. Ya, Jero Komang Udi. Wah, anaknya. Wih, wih, ternyata basangnya gedé. Enak sekali. Ada dewan HPDN. Buang hati. Nyanyi dah lah ya, ke Banjar jauh. Langsung sigap yang nyawa. Ternyata nih amas kan. Ada kiri-kiri asli. Musiknya ngobrol serane. Yang mau ke Daniel, langsung tes kriuk. Nyai, aku potongan karo céléng itu satu nama. Jelék, céléng. Jelék, céléng. Iya, orang jelék. Cang jelék, céléng. Eh, céléng luung. Adi luung, adi luung. Céléng paling lunga genanga kandang. Siap semangat. Oh. Ada ke buku nanya ke mau di ngabang angin. Langsung ada ember, srek. Langsung buka jalan gitu. Srek, srek. Priok ini, amaman, priok. Cang amah, plok, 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 plok. Cepet. Tengayan bendek. Hah? Ngaba selang teke, longket pono. Apa selang? Apa selang teke? Eh, kenapa nyai tegula? Adi tegula. Mbang ya nih, cur-cur cang. Oh, cang, cur-cur, cing, cing. Kayu ange, ento luungne cang adi céléng. Céléng, tinggal ben gue, gitu, ben teke abang-abangan. Iya, tinggal makan tidurnya daripada cai jeneng cai ini cara tongke, gini. Iya. Aku cara tongke. Cara tongke. Sing masalah. Adi sing masalah tongke jelék. Ini melah tongke ini. Jelék. Ini melah. Jelék. Cang tongke berpendidikan. Gimana ini tongke berpendidikan? Cang lagi tongke. Hah? Sing nggak ngoyong di sembarang tempat. Harus di tempat yang bagus, contohnya di WC. Eh, ya, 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 dia berdalam ini. Eh, kita lagi tongke ngoyong di WC. Hah? Ini anaknya ketekan di WC ini. Hah? Ih, joknya ada cara kok yang di depan ini, nih. Ih. Ini, ini. Oh, siapa namaku? Eh, siapa namanya? Hah? Lala, enggak ibunya kamu? Eh, marah orang ibu kamu kan Dika. Siapa nama tantenya? Nyén? Eh, ciri. Kamu tante. Ya, ben cara tante Eci masuk ke WC. Oh, oke, oke. Cang tadi tongke langsung bersuara. Wih, bersuara. Godong-godong. Nih, Pok. Nih, Pok. Ini toké buang nih. Ciri-ciri toké buang, oh, yén Mbok Desi kemu. Hah? Nih, ada dadong ini, ada. Buat, buat, buat. Nih, Pok, nih, Pok. Icang sih. Aduh, kangen jajan. Icang sih. Langsung ganti vibrasi suara. Kéngkén? Godong-godong. Godong-godong. Au, ah. Aduh, ngomong-ngomong, mau duduk apa, Jero Komang Udi? Oh, kenapa? Jero Komang Udi nelpon, wih, cang sikap tuh uling Lumbanan, oh. Cang uling Lumbanan asliné. Wah, uling Lumbanan yang oh. Cas. Cas, wih. Yuk, kenapa di perempatan ini Buleleng? Gawat. Toblok cicing. Ada cicing, tobloknya. Cicingnya nyebrang sing récéng. Wih, wih. Motor, wah, motornya ini langsung nyag. Nyag. Oh, Jero Komang Edi ke Udi ke telepon. Oh. Udah, udah. Yang sing nyidang kemu ngaturang ayah, yang sing ada motor kok kétang. Oh. Ih, nah, amun kéto beli penyemput kita. Aduh, jemput deh ya. Jemput deh. Jemput deh. Langsung menggandeng. Langsung menggandeng, Pi. Gitu? Menggandeng ya kan, nak maru-maru kenal sih gitu. Oh. Aduh. Wih, maru-maru menggandeng kok, oh, kadang kisiang bahagian nih sing juari. Hah? Oke, tuh mau kisiangan di doring kisiangan. Oh, secara gitu nak cewek. Maru-maru kenal sing juari langsung bener gitu. Wih, belakang, sang belakang. Kisiang di belakang. Begitu, ring sakit nih pas kejadiannya. Di perempatan Buleleng. Oh, perempatan Buleleng. Mulai di petak kamu motor aja ngebotnya seret gitu. Lampu merah? Lampu merah di petak, oh. Oh. Ngencot ngerem, becek. Cak, itu langsung, langsung gelut bangkiangnya geres. Wih, dengan terpaksanya ya gisiangin bangkiangnya, dimeserot di mana turun ya. Ah, apa? Knalpot di Jero Komang di siang. Knalpot deh. Oh, ketasuk. Saya grogi, saya grogi. Sing, sing. Ketakutin Jero Komang. Oh. Jero, Jero. Adi sing kebut knalpot dia.